Amen. Obungqina bobungqina sifuna ukubuva Hallelujah. Ubungqina sifuna ukubuva mamhlanje ngoba njengomama abakhona apha enkonzweni nokudala belapha kule nkonzo silindele uba nihlale nivule amehlo kwenzela ba omama abafikayo njengomama uJeja aba bazive besekhaya. Amen. Ndiyavuya ke ngoku xa nithetha ngohlobo uba kube khona ukusebenzisana kakuhle futhi nabafikayo bengenaxesha lide. Ya sometimes xa ufika endaweni ufika uzibambile ngoba ujonga abantu aba ofikele kubo bona kodwa nxa ubabonayo ba abantu bayangeneka uyakhululeka. Two, umamela kwa ilanguage le yabo bathi nithetha na ubona bathiza ngabantu baba. That's why ufuneka bekhelese umsoswana bekhelese especially ebantwini abahlanga abasanda bangayithatha ngenye indlela. Amen. Siyambulela kuThixo kakhulu mem ngobungqulu uthetha yapha ngaphambili. Kuyabonakala uba nabanye abasezawufika bazawufikela ebantwini abaright. Hallelujah. Ibambi into yopha ezibizeni sisilinde kuba khona nanthetha from the experience ezibhasikeni yabona uzoqhubha amatyala umuntu esitawini kuba kukhona abantu abasileyo khona abantu abasile oma lo uphuma kwakho okanye kwabo bayogeza ecaweni ungazi uba kutheni ngavele ahlala endlini yakhe kunoba bayogezela abantu ecaweni. Uyaxoxa amatyala anzima ecaweni because ubani uthe ubani ufuna uvela ngohlobo ubani ufuna uvela ubona kusiyabo. Alibonke igama lenkosi. Siyambulela kuThixo nxa siyifobu ubungqina asilindelanga enye into okweseza ixesha lisaqhubeka. Hallelujah. Silindelanga ukuvenye into wacoma sisiphamela. Hallelujah. Hallelujah. Siyabulela abangquthwana. Amen. Uphakamisekile kodwa azihuqa inyawo ma umhlanje uphakamisile. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ubantu nabakathi ngono sovela azinikezele ngaseke lapha nje aqonda mawufefana. Balibonke igama lenkosi. Hallelujah. Ndiyavuya ke ngoba ke nizinikezela noba seningabhalwanga na kwi-program. Asifakanga kwi-program thina singoba umhlalo noma umonakala noma ngusiweya sicadise i-rice kanye ntonto no aninangxaki nalo nto le nikhonza uThixo anizangokhangela program. Amen. Ya abantu abatrainekile abakhonza uThixo bayayazi ba ikufumana kwami ithesa elilo ndizawuyenza uThixo mandiyenze andiyangofayitha apha ngoba i-EFF le inkatha. Hayi Thixo uzabona zasecaweni ngoku khona ezingazobuya ngoku apha emveni kwalela nto ngale phasi bakhona bazobuya banyathelwe ngabanye abathi bayakhona. Andithethi ngabantu mna babaleka izwi mna thetha ngabantu mna yemasande andimaphethe yawuhle abanye abantwana kodwa. Usathana uyathanda ke sisilinda ukunamathela nalapha emajokini. Uthi wena uyadlala kanti sekeyithathe ngenye indlela. Athi nca yabona ijoke. Nomuntu ojuka naye umjobo uba Thixo umuntu endiqhelile na. Ngoba usathana uthi uyamva kubani. Sithi sihlela abanye sithi yo hla Jesu ukukhala impama ngaphandle. Ngoba hayi wonke lo muntu lapha sekencedayo kukho imali kwawo. Malibonke igama lenkosi. Siyambonga uThixo. Kuza lithetha ngomama umhlanje mase siyambonga uThixo ngoba ngoku ndine confidence ngokuba hayi noba kangabikho umama uThetha nentombi yakhe nomnye kule Sunday ezayo hayi ngoba mke kodwa bazabe bathi nje ingxaki. Hayi ngoba benyathelwe ngabantu balapha ekudala babalapha sibashumayeza. Abaguquki bomile nko. Hallelujah. Ayishayilo mama izandla. Asiba inapho izandla sakhe eshaye esandleni.
khona zawuvuka ngomgqibelo uba ukhona ezawuvuka na salindile yayazi into yo yabona indawo zimbini yabona pha ekitchen nalapha worship team leziyanyathela uyoba siculu sakho uvele wayiloza Kanicela ubhuti siyanda achobela amakhi yabantu uyayiloza. Kanicela ubani ubona ungayeka ubani nje ukhonza uThixo ubheke phambili uyazi umkhathaza umntana lo kaThixo. Uzidalile lo muntu owayudalwe nguThixo naye. Uzenzile wanje. Niyathanda uhlekisa ingxaki zabantu awuboni lo. Malibonke igama lenkosi. Awuzalo nebe nomoya kaThixo athi ngoku yazi ukona umfana nomfana wasekhayelini. Waqala ingoma enzima aba ndayifa kade ayiphethe ithi wathi umuntu andiyazi ndiye ufana ungayazi cula. Andiyazi tata ndithi uzawuyazi. Beka phambili into yadibana noma idibene seyisayophela. Ibithi ngwana ngokucula umfana lo. Mithi vuyana enkosi wanje siyavuya. Ithi bevuya bedlala bevuya. Culani. Asumle waphuma ekhathazekile lapha thina sikhonza uThixo kunewomuntu ophume emnandi. Ohlathwe ilizwi ngathi kuthethwe ngamezwini indaba yakhe ke leyo. Hayi ke kwelo cala kaye ke asinayithini. Kodwa lesikwazi ukuyilungisa masiyilungise bazalwane. Ngivaka amanti manje ubungqini. Amen msoswana. Akho ulimeleyo ngama ucala le. Bapho tata khona indoda labantu lagcina lapha ngecawa yephi. Alimele wonke. Akhawulile. Amadoda akakulecawa vela ngabikho nje tu. Azwe intoni kule phasi. Mali bonke igama lenkosi. Lento ke waye wathi kuthiwa wathi uSathana lesihambo kwazela ngendlela. Kuthiwa waye wathi uSathana efika. Ufika uYesu ehleli efundisa abafundi bagcwele. Ufika uSathana wafika wathi ngabakho bonke ngathi uYesu bonke ngixela uxela wathi bonke wathi kandinikeze nje 2 minutes liprove bakhona nabami apho wena wazini mina ngikubonisa khona abantu bami apho kwawuthi ngabakho bonke wathi omnye ka uqhubeke ngibona watsala isikhini sakho uSathana asifaka phansi kwekhwapha wasithi watsala intambo zakhe bendinoma bendine qhiye botshwe ngaphezulu ndihamba ndibheke egoli mntakama uthe sathi zanqunga inyaweni zanqunga inyawo wathi benditheni wona malibonke igama lenkosi haleluya wadla Jesu siyambonga kuThixo bangcwele ayabona ngaThixo masithenge abantu ezizinto ngezinto abagcuthwa ngoba unikane noba umonakali noba uthunywa noba amen haleluya hayi bungqina bamza kuthula Sunday nami nobungqina inkulu le conference haleluya le conference ibinkulu kakhulu sibiyeke le yenkomo uthi izawuxhelwa eliyengulo hayi akathanga thu hayi basabana hayi ningadlali ngomntakwethu akathanga thu uthe inkomo waphinde uthe kuzawuxhelwa inkomo ezizawuxhelwa pha ngakatsho ngiyimamela kahle pha kwestage yakhe ekhomini akathanga zimbili manje uqala nokuhliza inkomo lenkonzo ukuhliza ethu hayi umise ngeyi1 umntakwethu kanti seke ngibonisile nalakho uthe nansi inkabe inkomo seke ukuthi iza ngexesha unyaka uzabe sengaka ezezimpilo akande ezile bazalwane hayi kahleni amen Nanti Dumiso 119.
Incwadi yendumiso 119. Sizothandaza bazalwane. Ngeke ndibe mde noko. Uma kubethu 8 kudala sihambile lapho yabona ubusika buyaqala. Ndiyakuthi awuphela amandla akuphela Hallelujah. Masifundele incwadi yendumiso ke bantwana bakaThixo. Yeke ke keyboard yakho ke iMikelo. Una iBhayibhile msalwa. Oh, azozuyeka hlala ku keyboardini umamele ungayicimi kodwa ikeyboard. Cela sithathe le ncwadi yendumiso ke benithethe ngayo bazalwane. Kwenzela basifunde yona. Benthe indumiso bancane 119. Indumiso 119. Sizawufunda uverse number 105. Baba nalizwi lakho thetha ngalo kuthi sincede ngalo ke Nkosi ngoKristu Nkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Indumiso 119. Sifunde 110. 105 yes, but ndifuna senze lento ke bazalwane sincedane. Xa ukhona usindisiwe kunezinto ofuneke uzithathe bese emqoka. Xa usindisiwe kunezinto ofuneka uzibeke phambili zi5 ukuze uyibone insindiso yakho. Ezinto zi5 masihlale phambili masiloko nje noba ungaphatha iphepha ube uzibhale phansi zoyi5 uzincamathisela lapha eca kwebed yakho lokhu manje uzijonga uba ingabe nisaqhubha njani kwezi point zi5. Malibonke igama lenkosi. Ukuze ubone umahluko, ukuze ubone uba lento isalvation iyawusebenza iyamnceda umuntu uyathini. Ezi point zi5 neke zihlale phezulu. Malibonke igama lenkosi. 1 eyokuqala ukuhlanganelana. Ungakonqeni ukuhlangana nabantu abasindisiweyo. Yokuqala le.
funeka ungaphushwa ube ngumuntu, funeka uyazi uba ndinexanduva lokukhonza uThixo. Uba ndingumntwana esikolo ngechance endiyifumeneyo ndihamba ndiyokhonza. Akho mntu ufundayo Sundays, bambala ichance uba ufunde Sunday. Uba uyasebenza u-off, make sure uba uyadibana nabantu abasindisiweyo. Lithi izwi lenkosi ke ngoku xa ufunda incwadi yamaHebhere, I think chapter number 10 verse number 24 uya ku-25, ningakuyilizeli ukuhlangana, uthandeni ukuhlangana. Malibonke igama lenkosi. Esibini into eyakunceda xa usindisiwe ukuthetha ngegama likaYesu. Malibonke igama lenkosi. Sicele lento, ithethe lento uba mna ndisindisiwe. Nempilo yakho iyatshintsha. Ndiyaphila mama, inkosi indigcinile. Ndiyaphila tata, inkosi indigcinile. Inkosi uYesu indigcinile. Ayino iyabadika abantu lonto leyo ke abangakholwa bathi bazathi inkosi uYesu igcinile kuma thina sigcinwe intoni. Kodwa wena ithethe because uzamkelele uYesu. Ndiyaphila mama, inkosi uYesu indigcinile. Ithethe ngomlomo wakho. Malinganqabi igama likaYesu emlonyeni wakho xa ungumntwana kaThixo osindisiweyo. Malibonke igama lenkosi. 2, haleluya. Sikuyesithathu mose ndithi ngo 3 eyesithathu, qhelana nomthandazo. Ungakonqeni ukuthandaza. Ukuthandaza asokuthetha nomonakali, asokuthetha no iminako, ukuthetha noThixo. That is why omnye wabafundi bakaYesu bahamba noYesu bathetha amazwi bathi Nkosi sifundise nathi ukuthandaza. Ngoba siyambona uYohane wabafundisa bakhe abafundi ukuthandaza. Njengoba sihamba nawe nathi siyakubona uxhomekeke emthandazweni. Ayikho into yenzayo ngaphandle komthandazo. Yonke into yakho ixhomekeke emthandazweni. 3, sukonqena ukuthandaza. Usathana ke une strategy sofika kubuza imibuzo ba wake wathandaza phi before. Uzawuthandaza ngoku. Haleluya. Ukuthandaza uthetha uthi bawo uthi haleluya. Kukho into ethi uthandaza but wena uqhubeke ukuthandaza. Kukho into ekuchafisayo wena uqhubeke ukuthandaza. Ngoba xa uthandaza umzalwane uzakha wena. 1, uhlangana nabantu abakholwayo. 2, uba semthandazweni. 3, ungqina ngoYesu. Yaziwe nje into yakho uba usindisiwe. Uthethe ngegama likaYesu. Njengoba ndisindisiwe nje mna haleluya. Alinamandla abantwana bakaThixo. That is why khona amadoda angazakwazi ukulibiza. Bathi befika bathi elagama lalandoda abafuni ukulibiza ngoba bathi xa belibiza bawe phansi. Linamandla igama likaYesu. Ungqine ngoYesu. Malibonke igama lenkosi. 4, ungonqeni ukufunda iBhayibheli. iBhayibheli yakho nje ifunde no ifunga lesifundele verse ke xa sifika kule ipoint kwenza kakhulu ufuna sive bazalwane. Funda le ncwadi yeNdumiso chapter number 190 ikhona lifuna sibambe apha kule ndawo. La ko verse 5 kunesihloko ilizwi likaNdikhoyo liyakhanyisa. Intoni abazalwane bakaThixo? Ilizwi likaThixo liyakhanyisa. Sinabantu ababhideka kakhulu sibathi befikile kwisalvation babonakala uba bayiphudile insindiso sebefikile bamvumile uYesu baneminyaka bekholwa but akacaci into because ingxaki yabo babhudeke engeneni kwabo ngomnyaka babhudakala apha emfundisweni. Izwi likaThixo